insya Allah hidup selamat dunia wal akhirah. Cuman sebahagian kita sering lupa. Jo diri ndak tahu, nan dipakai ndak paham, sadar pun indak, tahu diri pun tidak. Padahal di Quran sudah dikatakan, "Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." Iduik di dunia ko ndak lamo doh, Pak Ibu. Maso batuka, musim baganti, waktu lah ilang, kito pulang kapado Allah. Maka ada kalimat dalam mangaji itu, mati sebelum mati. Dan itu ado pado diri kito masing-masing, dan Allah caliakkan kapado almarhum yang pulang kapado Allah. Jadi, kito iduik ko bukan hanya secara tekstualnya saja. Salah satu yang Bapak jemaah takziah kerjakan malam hari ini, ini ibadah yang disukai Allah. Beko jan definisi ibadah tu hanya solat yang banyak, one day one juz, sadakah nan banyak, haji jumroh tiok sabanta, zikir baribu, ndak itu sajo, Pak. Ndak itu sajo, Bu. Tapi dikala orang kesulitan kamu bantu, ketika tangis berderai kamu hentikan, katiko urang sulik engkau sato, di situlah ibadah tadi dicintai oleh Allah. Tu makonyo kadang sabagian awak kulik nan bagaji, Pak. Nan isi ndak basobok. Nah, malam kini kito cubo tanyo ka diri awak. Kalau saya lemparkan pertanyaan kepada Bapak Ibu, salamo kito pakailah nan diagiah di Allah ko, sipaiknyo pinjaman ko atau maminjam? Ko harus paham konsepnyo dulu, Pak. Dipinjamkan ko atau maminjam? Kalau paham jo kaji, dipinjamkan, Pak, bukan maminjam. Ko maminjam ndak ka tabayia tu, Pak. Yakin ambo. Dari pagi tadi jago lalok sampai sore ko, sampai malam, barakali mato bakijok ndak ka taganti tu, Pak. Kalau sipaiknyo, tapi pinjamkan dek Allah ka awak, pakailah, paliaro, jago, pergunakan. Nan ado di batang tubuah kito sacaro zahir itulah nan dipinjamkan dek Allah ka awak. Tu makonyo kaji nan duo tarakhir tadi, sadar diri, tahu. Kalau ndak sadar, ndak tahu jo diri doh, Pak. Tu makonyo bakecek lah sudah dipinjamkan dek Allah, bakato lo punyo awak. Ko susahnyo. Lah sudah dipinjaman, awak lo nan punyo. Ndak lo buliah urang mamakai, kan susah bana iduik. Angok kalua badan ko se ndak awak punyo, Pak. Alah barakali kalua tadi angok Apak dari iduang. Lai bisa babaliak ka dalam. Nan masuak lai bisa Apak tarimo? Ndak, karano Allah, Pak, pinjamlah, cak. Pakailah, kalau habis masonyo pulang. Cuman ada kalimat Allah, "Tsumma latus'alunna yauma idzin." Ko nan harus ado di diri awak, tangguang jawab tu harus. Pakailah, pagunokanlah, dipinjamkan dek Allah, yo tangguang jawab. Ma nan dipinjamkan dek Allah ka awak tu, iko nan ka awak kaji malam kini. Makonyo takziah tu seperti kita muhasabah diri. Kematian itu adalah mau'izah, baraja kito, Pak. Dari baraja tadi kito paham, dari paham tadi kito tanyo ka diri awak, dari tanyo ka diri awak tadi, di situ ado hikmah. Datang malam kini ko ado hikmahnyo, Bapak. Ndak sekedar duduak danga kaji, ndak sekedar maarok pahalo sajo. Di ma hikmahnyo? Ka diri kito masing. Ambo tanyoan ka Apak tadi disabuik dipinjamkan Allah. Ma nan dipinjamkan tu? Tu kalau mangaji tu, Pak, diri dibaco, dak urang lah. Kalau urang ka dibaco, ni namo sudah. Ndak, Pak. Salah urang ka dicari ni namuah salasai. Indak. Salah awak di ma? Bana awak dikamukokan ka urang, bana urang baa? Santiang awak dikamukokan ka urang, santiang urang di ma latak dek awak? Itu kalau mangaji ko, Pak. Maka yang dipinjamkan Allah kepada kita yang pertama tu ilmu. Kalau bahaso pinjam tu amanah. Ndak ka bara ilmu di badan ko diagiah doh, Pak. Jan sombong lo lai. Satitiak aia nan jatuah dari ujuang jari apak, itu ilmu nan diagiah dek Allah nyo, jan sombong. Kok santiang-santiang ibilih, Pak. Alun turun ayat tahu nyo. Kama ayat ko lapehnyo, bara ayat ko nan turun. A sureknyo nan turun tahu. Di awak lah baapak tiok sabanta surek nan baco lupo juo lai. Makonyo ado kaji kalau bailmu tu bukan pintar, paham. Kalau urang bailmu pintar, Pak, nan ndak paham urang ndak tahu tu. Makonyo ilmu nan dipinjamkan dek Allah tu sadikit. Agar apa? Agar engkau mengetahui bagaimana konsep hidup di atas dunia itu. Barajalah kecek. Baraja. Karano ilmu tadi tu ndak ado nan dibawo kamari tu. Awak datang ka ateh dunia, Pak, tangih se nan babaonyo. Nan mangecek tu ndak ado lai. Bagitu datang ka ateh dunia tu bodoh. Ndak ado nan kalian bawo tu kecek Allah. Atu baa kok santiang awak bacaliak ka urang. Bana awak se nan baadoan ka urang. Nan bana urang di ma? Ilmu awak se bakandak ka urang, ilmu urang di ma? Awak mungkin nan tatulihnyo, Pak. Nan tasirek ndak tantu di awak. Awak mungkin mangaji baru janjang partamo, dek urang lah sampai janjang ka ateh. Awak mungkin baru kuliah, dek urang lah sudah isi jo raso, Pak. Ha, tu kalau mangaji tu, ah. Tu nan ilmu tadi, ado kulik, ado isi, ado raso, ndak kuliknyo sajo. Tu mako ilmu nan diagiah dek Allah tu kuliknyo. Ah, itu nan babanggaan ka urang banyak. Lupo asa jo cilako. Baitu ilmu awak sadikit. Apa yang dipinjamkan Allah ka kita? Hayat. Ka bara lamo nah kito iduik di ateh dunia, Pak Ibu? Malakik nan punyo maimbau pulang, Pak. Abih wakatu, sudah rasaki, lah sudah umua dijangkonyo, pulang, Pak. Sanang tak sanang, suko tak suko, nan tingga silakan. Pakailah iduik ko untuak manumpang diri, a nan bisa ka dipabuek, pabueklah, Pak. Ko nampak karajo malam kini ko, ko untuak apak pulang bisuak ko. Tapi kalau ka dibangga nan ka dibawo pulang kini, Pak, alun lai jauah lai ko. Hayat, salagi iduik babueklah awak. A nan bisa ka dipabuek dalam iduik, jan hanyo untuak diri se. Bapikialah untuak urang lai, Pak. Iduik di ateh dunia ko ndak hablum minallah sajo. Kan ndak jo Allah sajo ado, Pak. Jo manusia paralu. Tu mako kalau ambo mangaji di daerah Alang Laweh, Pak. Arah ka pasa tu. Kaji nan salalu ka dikamukokan dek tokoh masyarakat tu apo? Kalau ndak ingin diduduakan lapiak urang, lapiak awak, duduakan lapiak urang. Nak lanyah lantai awak dipijak urang, ah, pijak lo lantai urang. Baitu iduik di ateh dunia. Salagi iduik babueklah. Ko di awak ko kan tingga siso sajo kan. Ko kalau malaikat maut kalau maintai ko mah, ma nan dulu partamo, nan kudian tarakhir. Sepertiga malam malaikat naik menghadap kepada Allah. "Ya Allah, bagaimana si anu, ya Allah?" Kecek Allah, kalau lah abih rasakinyo, lah tibo bateh umuanyo, madok ka Izrail. Ka Izrail madok. Mako Izrail ndak pernah lupo, barana banyak siko ko gang, Pak, ma nan jatahnyo pulang dirangguik. Makanya hidup tu, selagi hidup, yang bisa pabuek-pabuek lah untuk orang banyak. Mako kalau awak datang dulu ka ateh dunia ko, urang galak, Pak, awak manangih, bisuak awak pulang, urang nan tingga nan manangih, awak nan pai galak. Ko kaji tasirek tu bagian. A nan diagiah dek Allah pinjaman ka awak, kalam, Pak. Kalau lai balaku jo kecek Apak tingga di tangah-tangah masyarakat, pakailah. Sakurang-kurang maimbau urang, Pak. Datanglah takziah, datanglah ka surau urang mangaji, ado juo, Pak. Sabalun kalam ko baranti. Tu kalau punyo minantu, Pak. Ado punyo minantu, lah ado punyo cucu. Ambo yakin lah punyo minantu ko di rumah, kalau lah bagabuang jo minantu, dak ka banyak carito deh. Kalam tu tak seberapa, yang muncul tu adalah perasaan. Mako, selagi kalam ko diagiah dek Allah, alun baranti dek awak lai. Mari kito saling mengingat, pinjam, Pak. Apa yang dipinjamkan Allah kepada kita? Basar, melihat. Caliak suok jo kida, baa kito bertetangga, baa surau kito, baa masyarakat kito, baa iduik tetangga awak. Itu makonyo disabuik fitrah manusia tu bersosial, nyo ndak bisa iduik surang. Mako lapehan pandang awak tu. Jan hanyo dicaliak ka diri awak se, jan hanyo kaluarga awak se, Pak. Tu mako iduik ko tolong manolong. Basar, sampai mato ka dipakai. Tu mako salagi mato ko bisa mancaliak, baco jo lah Quran tu saayat-saayat. Pai juo lah ka surau tu, caliak juo surau tu, mangaji urang sato juo lah awak. Sabalun mato ko tadi dicabut nikmatnyo dek Allah Subhanahu. Apa yang dipinjamkan Allah ka kita? Talingo. Lai sampai juo ka rumah Apak pangumuman urang di surau, datanglah Apak. Sabalun pandangaran ko dicabut nikmatnyo dek Allah. Itu makonyo kalau lah mulai umua lampau 40, 50, 60, kalau ado mangecek awak, tu dijawek dek kawan awak, ha, ka, ha, se jan diariak pakak banang, jan itu. Kadar lah kurang tu, Pak. Awak kan mahukum se mah, ndak batalingo. Bukan ndak batalingo, kadar nikmatnyo tu lah baku. Tu makonyo tigo kali ha, ka, ha, se, ha, ha, ha. Kenapa? Allah pinjamkan dengan batasan tertentu. Allah pinjaman ka awak, Pak, kekuatan. Ndak ka bara lai tu. Ndak ka bara lai, Pak. Allah kodrat berikan kita kekuasaan terbatas. Kalau ndak di Allah, ndak sampai kito kamari ko, Pak. Mako jan disabuik juo lai ambo lai tagok mako bisa ka surau. Indak dek Allah mah, bara banyak nan tagok ndak tibo ka surau doh. Ko nan tuo-tuo ko isi surau tadi nah. Kan apak dari ujuang ka pangka tadi, sia jamaah tu. Ketika itu juo lah nan patang, Pak. Nan tagak lah payah, nan duduak lah payah, nan rukuak lah payah. Kalau ndak dek Allah, ndak bisa doh, Pak. Jan bangga lo diri ko lai. Ka sampai ma tagok diri ko. Ndak bara doh, Pak. Kenapa? Kita bertumpang dengan Allah. Jo kalimat Pak turun tadi, "La haula wala quwata illa billahil." Kalau ndak ado kalimat itu, ndak sampai kamari doh, Pak. Pinjam kecek Allah, pakailah, pagunolah, tapi bukan hak kalian. Jan maraso mamiliki. Dipinjam mato, dipinjam talingo, diagiah kekuatan. Itu semua karena Allah Subhanahu. Anu ndak ado dek almarhum pulang tu, talingo ado, mato ado, tangan ado, kaki ado. Tapi abih masonyo, Pak, ndak usah dipakai lai. Ka dipangana baliau sadang mandi tu, ditokokna, Pak, ndak ka mambaleh ka nyo. Kenapa? Habis masanya. Habis. Apa yang Allah pinjamkan kepada kita? Iradah. Kandak Allah tu nan balaku. Kok ka ditanyoan kapado Sohibul Bait mah, kok dapek ranggai ambo panjang juo umuanyo, Ustaz? Bisa juo kami galak, bisa juo kami bakumpua. Tu nan maunyo awak, Pak. Nan maunyo Allah, pulang. Itu makonyo kalimat nan awak baco tu, "Inna lillahi wa inna ilaihi," sagalo nan ado di diri ko Allah nan punyo, Allah manyuruah pulang. Siap-siapkanlah dari kini, sagalo nan tajadi tu kandak Allah. Kok ka ditanyo ka batin awak, ma nan ado namo urang bapisah, Pak? Ndak ado. Bara ka ibo ati tu. Tapi kan susah lo di awak, Pak. Manangih urang susah juo. Ndak manangih, susah. Itu di dunia ko ndak ado nan elok, ko salah panjang. Cubo tunjuakan dek ambo, ndak ado di ateh dunia ko nan ndak salah. Salah apo? Mangaji jo ambo ko urang latiah sonta, caliak jan lamo nah, paja sudah. Salah apo? Salah dak? Padahal mangaji ko mah salah apo? Ah, capek, capek bana, tagageh apo lo takaja. Ndak ado iduik di dunia ko nan ka elok. Tu mako urang dulu tu manyabuik dunia ko Pak Buya. Oke, takana dek Apak dak? Duya. Urang gaek dulu manyabuik, jan takana awak nan kaja bana duya ko lai, nyo ndak ka dibawo mati doh. Duya, duya tu arti tampek salah. Nabi Adam turun ka duya ko karano apo, Pak? Karano salah. Awak se nan maraso bana. Kadang nan susahnyo salah banyak, doso banyak. Kadang lah awak se maraso masuak sarugo, urang ko masuak narako se, kan payah juo iduik tu, Pak. Lah mode tu urang ndak solat, Pak, salah juo lah itu. Apo kecek urang ndak solat, rancak nyo baranti lai. Baitu nan nampak salah. Mako, kandak Allah lah nan tajadi, malam kini kito datang takziah, mancaliak muko nan saba, ati nan sadiah. Jadi, kalau lai kenal awak jo diri awak, nan bapakai tu lai tahu sia nan punyo, lai sadar jo diri kito masiang-masiang, tahu dirilah. Jan disabuik jo tu punyo awak, pakailah kecek Allah. Tu makonyo ujuang-ujuang manusia ko, Pak, sombong. Bailmu saketek, sombong. Baru ka kayo saketek, sombong. Dapek karajo, sombong. Bapitih, sombong. Ndak ado iduik manusia tu, makonyo Ibilih tu, Pak. Nan satau Apak mangaji dulu ketek-ketek sampai kini, nan Ibilih tu a karajo dek Apak? Maajak urang ka nan salah tu nah. Maajak urang ka nan doso kan itu. Itu nan kulik sabalah tu baco. Apak ka surau tadi tu ditagan Ibilih dak? Nyo palapeh sajo nyo, Pak, pailah. Ma nan ka mangaji, mangajilah. Nan mambaco ayat panjang-panjang, bacolah je. Tapi sudah tu, beko Ibilih bakato lai. Ciek sajo nan tunggu dari manusia tu. Ah, sombong. Ah, kan? Sabanyak ko urang tingga di RW 6. Ado nan paliang rajin pai takziah. Ah, tu setan tapuak tangan tu, Pak. Ado kawan nan je. Jadi, kadang kito mambahas tu, Pak, hanyo sekedar kuliknyo sajo. Mako, mulailah dari diri awak. Partamo, kenal jo diri, pakaian diri nan bapakai punyo Allah. Sadarlah jo diri, satu saat kito kumbali kapado Allah, tahu dirilah itu dunia, jan sombong. Baitu, ndak ado ciek pun juo awak nan punyo. Mudah-mudahan kito nan hadir kuah. Pelajaran dari takziah bukan hanya sekedar ceramahnya saja, tapi kito inok manuangkan, Pak, giliran kito sudah ada ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.